Родная земля Атайсал дает человеку силу духа. Важно сохранить себе эту силу. Тогда сможешь обрести крылья и полететь к своей мечте, как этот мальчик, Галимьян. Он пока не подозревает, что его санки превратятся в самолет. Он поверил в самолеты, как в машину, которая может защитить нашу родину. Научил молодых, как управлять, как пилотировать. Галимьян Ишмурзин – первый башкирский летчик, создатель Уфимского аэроклуба. Его называли рыцарем башкирской авиации. Он создал крутую школу летчиков, готовил специалистов авиации и военных летчиков. Ябай ғына кеше осоусы булып китә алмаған. Һәм уның бөтә тормош юлы шул шуңа дәлил булып тора. В 17 лет он записался добровольцем в ряды Красной Армии и покинул родной Атайсал. Принимал участие в гражданской войне в составе первой отдельной башкирской стрелковой бригады. Вскоре молодого и смелого бойца заметили и направили на курсы младших командиров. Сначала он учился в Баку, а потом в 21-й пехотной школе в Тбилиси. 1928 йылда ул тағын да үҙенең тормошон киҫкен үҙгәртә. Ниндәйҙер кәртәләрҙе аша үтеп, үҙ теләге менән Борисоглеб осоусылар мәктәбенә юллана. Ул мәктәпте уңышлы тамамлай, уңышлы тамамлаған шунан да белә алабыҙ, уны унан һуң Ырымбур осоусылар мәктәбенә ебәрәләр. Борисоглебск осоусылар мәктәбендә бөгөнгө көндә лә уны иҫкә алалар ихтирам менән. Ишмурзин был настолько крутым, что уже во время учебы его назначили курсовым командиром. Он параллельно работал в авиашколах и летных училищах. Как летчик-испытателем все-таки это нужно иметь какой-то такой нрав, взять, научиться и учить других. Почему-то вот для себя так его выстроил воображение. Матур итеп оса белеү, төрлө теге фигураларҙы үтәй белеү, ул ҡыйыулыҡтан килә бит. Ҡурҡаҡ һәм осторожный кеше үтәй алмай. Галимьян Ишмурзин был лучшим курсантом Оренбургской школы летчиков. На госэкзамене по полету он поразил комиссию. Остался последним, долго не возвращался и делал сложные петли. Галимьян был отчаянным и храбрым. Любил небо как беркут. Не зря он был из древнего башкирского рода Меркет. Беркут, что в переводе означает «орел». Аның таланты осоусылыҡҡа үҙенең бик юғары булған. Әлбиттә, ул төрлө ҡатмарлы пилотаж тиҙәр бит инде, фигураларын да күрһәткән үҙенең уҡыусыларына. Әммә барыбер ҙа күберәк уңа ойоштороу эшен башҡарырға тура килгән. Был яҡтан уның таланты ҙур булған. Уны бер уҡыусыһы Деменков Александр былай тип әйткән: Яҡшы осоусылар күп, әммә Ишмурзин кеүек ойоштороусылар бик һирәк тип. Думаю, что человек вот именно вот в тех годах, когда еще техника была очень далеким и очень мало кому доверяли, особенно вот самолет, очень сложная техника. Доверить кому-либо тоже сложно, и тем более учить других и научить так, чтобы они были еще герои Советского Союза, это надо уметь. Это нужно иметь, наверное, терпение, такой нрав мужской, жесткий настрой, ну и немного детского такого вот, ах, щас попробуем. В 1935 году Галимьян Ишмурзин возвращается в свой Атайсал, Башкирию. Его назначают руководителем Уфимского аэроклуба и начальником авиации Центрального совета Башосавиахим. Ему поручили поднять Уфимский аэроклуб, создать во всех крупных городах БССР аэроклубы. Ишмурзину приходилось не столько летать, сколько бегать. Техническая база была на нуле. В Уфимском аэроклубе было всего 2 одноместных планера, 6 парашютов и один единственный самолет У-2. Не было ни ангаров, ни аэродрома, ни инструкторов. Земляки часто видели на небе его самолет У-2 и с гордостью говорили: «Вон летит наш Ишмурзин». Глеб Баранов тигән уның уҡыусыһы һәм унан һуң Өфө аэроклубында инструктор булып эшләгән инде күп йыллар буена. Уны Күк Аллаһы тип атап бер мәҡәләһе сыҡты. Ул бит үҙе генә уйлап сығармаған. Тимәк, бөтә аның ул ваҡытта белгән кешеләр шундай исем биргәннәр Ишмурзинға. Ул бит кешеләрҙе һауаға мендерә. Улар өсөн яуап бирә. За 3 года Галимьян Ишмурзин сделал невозможное. Создав аэроклуб на пустом месте, он вывел все аэроклубы БССР на всесоюзный уровень. Бөгөнгө көндә әйтәләр бит инде. Үҙеңә команда йыйыу. Минең уйымса, эште тәүҙә ул да бүтәнсә башлай алмаған. Ниндәйҙер шундай белгестәр тапҡан, үҙенә йәлеп иткән, алларына шундай маҡсаттар ҡуйғандар һәм бергәләшеп эшләгәндәр. Уларҙы ылыҡтыра белгән. Ҡыйын булһа ла, ҡыйынлыҡтарға ла еңергә өйрәткән. Шул уҡ Глеб Барановтың да бер мәҡәлендә әйткән һүҙҙәре бар. Бер парашюттан һикергәндә бер уҡыусы һәләк булған. Һәм Баранов китергә уйлаған. Ишмурзин әйткән: "Ә ҡайҙа рәхәт? Бер ҙә лә ни түгел. Һин авиацияға килдең икән, шундай булыуына үҙеңә, күңелеңә һалырға кәрәк. Мин күпме мәртәбә сигендә булдым. Ә минең бит мына 4 балам бар. Шуңа ҡарамаҫтан, мин мына үҙемдең эшемде дауам итәм" тип. Шулай итеп кешене йүнәлтә белгән, кешегә дәрт һәм тәүәккәллек бирә белгән. Настал страшный 1937 год. В стране начались репрессии. Тучи сгустились и над свободолюбивым, деятельным руководителем Ишмурзиным. Арестовали все руководство Башосавиахим. Начались пытки, истязания, допросы и подложные обвинения. Но Галимьян стоял на своем. Он утверждал: не виновен, не участвовал и не связан ни с кем. На Ишмурзина давили со всех сторон. Жену с детьми выгнали из служебной квартиры. Родители постоянно вызывали на допрос в НКВД. Отца даже посадили, хотя он был обычным колхозником. 37 йылда әсиргә алғандар һәм 1938 йылдың 31 августында сығарғандар. 10 ай ярым зинданда язалап тотҡандар. Ашатмайынса, эсермәйенсә тотҡандар атналар буйына. Әммә ул барыһын да түҙгән, ҡул ҡуймаған. Уны ғәйепләгәндәр бит инде. Һин дошман, һин япон милитаристарына хеҙмәт итәһең, һин уларға мәғлүмәт биргәнһең, һиңә бүләктәр биргәндәр. Мына был әле аҙаҡҡы материалдарҙа ана шундай ниләрҙә булған инде. Ул уларҙы юҡ, мин бер нәмәкәй ҙә алманым, мин бер нәмәкәй ҙә бирмәнем, мин үҙемдең эшемде эшләнем. Һәм шуның арҡаһында ғына ул тере ҡалған. Кемдәр үҙҙәрен ғәйеп булмаған ғәйептәрен танығандар, уларҙы атҡандар, утыртҡандар. Целый год Галимьян был в тюрьме, но не сдался. В августе 1938 года Ишмурзина оправдали, восстановили в партии и в должности, вернули все награды. Он вернулся в родную деревню. Чтобы восстановить силы, окрепнуть духом, ему нужен был родной Атайсал. Һәм уны сығарыуҙың тағын да бер сәбәбе булып, һәм тиҙ генә эшкә кире ҡайтарыуҙары был моментта уның бик кәрәк булыуын аңлата инде. Сөнки барыһы ла аңлаған, һуғыш яҡынлаша, летчиктар кәрәк, бүтән специалисттар, механиктар кәрәк. Ә уларҙы Ишмурзин кеүек кешеләр генә әҙерләй алған. Его снова назначают начальником авиации Башосавиахим. За год все успели разворовать, и Ишмурзин все силы бросает на подготовку военных летчиков. За короткий срок он сумел наладить работу, и Уфимский клуб вновь вышел в передовые. В 1940 году Стерлитамакский аэроклуб занял второе место в стране по подготовке пилотов, а в 1941 Белорецкий аэроклуб стал абсолютным победителем во всесоюзном соревновании по авиации. Атайымның һөйләүе буйынса, ул ике мәртәбә самолет менән ауылға осоп ҡайтҡанын күргән. Һәм бөтә Мораҙым балалары йүгерешеп самолет күрергә барғандар. Барыуҙарына инде самолет төшкән, уны арҡан менән бәйләп ҡуйғандар ағасҡа, елдә осоп китмәһен тип. Һәм атайымның һөйләүе буйынса бик ҡыҙыҡ итеп ҡыҙҙырғанын, нисек пропеллерҙы әйләндереп, от винта тип ҡысҡырған балаларға бик ҙур шатлыҡ та, оҙаҡ уйнарға сәбәп тә булған инде. Атайсал – место силы для каждого. В трудные минуты Галимьян Ишмурзин всегда возвращался в свою родную деревню, чтобы набраться сил и снова летать, как беркут. Он любил бегать по утренней росе босиком, любил шум работающего мотора. Һәм шундай тарихта бар, беҙҙең Мораҙым ауылынан ул Галиев Тимерхан Закуан улын үҙенең самолетына ултыртып Өфөгә алып китеп, аэроклубта уҡырға керткән. И снова испытание. Великая Отечественная война. Галимьян Ишмурзин пишет рапорт за рапортом, рвется на фронт. «Готовьте кадры», – ответили ему на его рапорты, и дают задание в 3 раза увеличить подготовку военных летчиков. В 1941 году в Башкирию эвакуировали аэроклубы Москвы – Кировский, Фрунзенский, Железнодорожный. Ишмурзин организовал и их работу. За героизм и отвагу во время Великой Отечественной войны 24 ученика Галимьяна Ишмурзина были удостоены высокого звания Героя Советского Союза. Среди них дважды Герой Советского Союза генерал-майор Муса Гареев. Галимьян Ишмурзин внес неоценимый вклад в победу, но сам до победы не дожил. Бына минең ишетеүемсә генә инде, был үлеү моментына аңа һуғышҡа барырға рөхсәт биргән булғандар. Шуңа ул талпынып, осоп йөрөгән булған бит ни, һәм ул ваҡытта ике энеһе лә һуғышта булғандар. Һәм ул да ситтә тороп ҡалғыһы килмәгән. Аның характерын бына әҙерәк белгәс, аңлашыла бит инде. Нисек ул бына ватанды һаҡлауҙан ситтә тороп ҡалырға тейеш. Осоусыларыбыҙ Бөйөк Ватан һуғышында әүҙем ҡатнашыуы 24 осоусы Советтар Союзы геройы булыуы. Бына шул эштең һөҙөмтәһе. Һәм улар барыһы ла Ишмурзинның укучылары. Беркут погибает на лету, говорят в народе. 9 августа 1942 года во время испытательных полетов его самолет упал на землю. Позже докажут, это была диверсия. Жизнь первого башкирского летчика оборвалась. Ему было всего 39 лет. Онотолган герой дип тә яҙып сығарыусылар булды. Әммә минең белеүемсә, Ишмурзин Галимйән Мөхәммәтйән улы тураһында беҙҙең ауылда бер ҡасан да онотманылар. Беҙгә бала саҡтан уҡ, бына минең үҙемә атайым, башҡа оло кешеләр һөйләп килделәр, мәктәптә уҡытыусылар уның тураһында мәғлүмәт бирәләр ине. Юҡ ҡына бер ниндәй техника булмаған ергә килеп, аэродром яһап, аэроклуб ойоштороп һәм башҡа бөтә. Үҙенә ышаныу булмаһа, ул күп эштәрҙе башҡара ла алмаҫ ине. Ул бит булдыра алмаҫтай эштәргә лә тотоноп, башҡарып сыҡҡан. Для меня мой прадедушка герой. Страна должна знать героев, даже таких в тылу, но, скорее всего, такие люди и были зачинщиками. А давайте попробуем, что такое небо. Как стать таким же крутым? Будьте свободны, как птицы. Свободный человек идет своей дорогой и всегда достигает цели. Нерешаемых вопросов не бывает. Учитесь летать. Летайте не только во сне, летайте по жизни, как птицы.